Felly, yn gyntaf, hoffwn fynd drwy ffactorau sy'n yn gallu effeithio ar dywydd ni yn y Deyrnas Unedig, a tymheredd a glawiad yn bennaf byddwn ni'n edrych ar. Ac efallai wrth weld y lluniau ar y sgrin, byddwch chi yn gallu feddwl am rai o syniadau o ffactorau sy'n gallu effeithio ar ein tywydd ni yn y Deyrnas Unedig ac yng Nghymru. Wel, yn gyntaf, mae ganddyn ni lledred. Lledred yw'r llinellau yn fan hyn ni'n gallu gweld sy'n mynd o amgylch ein ddaear ar draws. Ac mae rhain yn holl bwysig sydd yn gallu effeithio ar dylanwadu ar ein tymheredd ni yn bennaf. Pam? Wel, pellter o'r cyhydedd. 0 gradd o amgylch y cyhydedd yn amlwg o amgylch y ddaear. Mae ganddyn ni tywydd llaeth, tywydd gwlyb, dyma ble bas ni'n gweld y coedwigoedd glaw. Nawr, yn y Deyrnas Unedig, mae ein lledredau ni o tua 50 gradd i'r gogledd i tua 59 gradd i'r gogledd. Nawr, yn amlwg, mae'r pellter o'r cyhydedd yn mynd yn fwy at y pegynau. Ac mae hynny yn amlwg yn mynd i effeithio ar faint o pelydrau haul sydd yn mynd i effeithio arno ni ac effeithio yn y bod ein tymheredd. Fel gallwn ni gweld ar y llun ar y chwith fan hyn, mae y tymereddau yn yr Deyrnas Unedig yn yr haf yn 16-17 falle, fel ni'n gallu gweld fan hyn, yn y de, a wedyn yn y gogledd, tuag at yr Alban, gogledd yr Alban, mae'n tua 13 gradd Celsius. Felly ni'n gallu gweld yn syth o fan hyn bod lledred yn effeithio ar ein tymheredd ni. Pam? Wel, achos y pellter o'r cyhydedd ac yn amlwg bod ni'n derbyn llai o belydrau haul fel ni'n symud at yr pegynau. Nesaf, mae ganddyn ni uchder ac agwedd, a mae'r ddau yma'n effeithio ar ein tymheredd ni yn y Deyrnas Unedig. Wel, pam? Wel, os mae ganddyn ni ucheldir, fel sydd yng Nghymru ac yng ngogledd yr Alban, gyda uchder, mae tymheredd yn lleihau tua 1 gradd Celsius pob 100 metr. A yn y diagram yma, fe allan weld Ben Nevis yn yr Alban, a mae'n dweud yn gwmws fan hyn, gyda phellter, gydag uchder, mae tymereddau yn gostwng. A ni'n gallu gweld, fel mae'n cyrraedd y copa fan hyn, mae -3.5 gradd i gymharu gyda 10 gradd Celsius sydd ger lefel y môr. Ffactor arall sydd yn dylanwadu ar ein tymheredd ni ydy cyfeiriad deheuol, a na i symud fy ngwyneb fan hyn, so fych chi'n gallu gweld. Cyfeiriad deheuol yn mynd i derbyn fwy o olau haul a bod tymheredd uwch. Wel, yn amlwg, mae'r haul yn mynd i gwynebu y de yn ystod y dydd, ac yn amlwg felly, ar gwyneb deheuol o ddynydd, neu gwyneb deheuol o darn o dir, maen nhw'n mynd i derbyn fwy o olau haul, ac felly mae'r tymheredd yn mynd i fod yn sylweddol uwch i gymharu falle gyda tir sydd yn gwynebu fwy i'r agwedd ogleddol. So dyna 2 ffactor ychwanegol. Nawr, dyma gwestiwn arholiad felly gallwch chi cael, ble mae'n rhaid i chi gymhwyso gwybodaeth yr hyn ych chi'n gwybod am dymheredd a'r ffactorau sy'n dylanwadu i'r cwestiwn. Yn gyntaf, mae ganddyn ni cwestiwn fan hyn. Yn amlwg, mae'r fideo yma heb fynd dros yr elfennau tywydd gwahanol, ond mae tymheredd yn un elfen o'r tywydd, enwch un arall. Wel, mae ganddyn ni glawiad yn does, mae hwnna yn un arall byddwn ni'n gallu ei enwi yn fan hyn. Gwynt hefyd yn gallu cyfrannu yn un hefyd, cyfeiriad y gwynt ac ati, jyst rai i ystyried fyna. Cwestiwn nesaf yw cwestiwn cyffredinol. Fi'n gwybod y fideos yn y gorffennol dwi wedi rhoi ar raglen e-ysgol. Dwi wedi mynd dros cwestiynau, disgrifiwch leoliad.
A mae meini prawf eithaf syml os byddwch chi'n cael cwestiwn fel hyn i map chi heb weld yn y gorffennol. Yn syml, be byddwch chi'n gallu gwneud yw defnyddio y map sydd gennych chi a unrhyw allwedd posibl. A chadw mewn cof hefyd cyfeiriadau cwmpawd. Felly, os ni'n disgrifio lleoliad Fersiwn fan hyn, ni'n gallu gweld Fersiwn ble, wel, mae ganddyn ni pwynt gogleddol, so mae hynny'n helpu ni. Wel, ni'n gallu gweld hynny yn y de-ddwyrain o'r Deyrnas Unedig. So basa hwnna falle yn cael ni un marc, ond mae ganddyn ni lleoliadau arall sydd ar y map. So gallwn ni dweud i'r gorllewin mae Caerdydd, neu gallwn ni dweud o'r dwyrain o Gaerdydd mae Fersiwn, neu gallwn ni dweud o'r dwyrain o Lundain mae Fersiwn. Neu allwch chi ddefnyddio yr graddfa sydd ganddyn ni fan hyn a gallwch chi cael premesur a mesur y pellter rhwng yr ardaloedd. Un peth arall byddwch chi wedi gallu sôn am fan hyn yw hefyd, mae ganddyn ni ucheldir a iseldir, so byddwch chi'n gallu dweud bod Fersiwn yn yr iseldir. OK te, cwestiwn fan hyn, ble mae rhaid i chi cymwys y gwybodaeth. A mae hyn yn gwestiwn sy'n perthnasol i'r TGAU newydd cwricwlwm i Gymru 2026 ymlaen a TGAU presennol ar hyn o bryd ar gyfer cyfres 2025 a blwyddyn 2019-2026. Felly, eglurwch pam mae yn Braemar mae'r tymheredd isaf, defnyddiwch y map i'ch helpu chi. Wel, yn amlwg, maen nhw'n dweud defnyddiwch y map i helpu chi. Felly, mae nhw eisiau gweld bod chi yn defnyddio tystiolaeth o'r map. Wel, y peth cyntaf fe allwn weld o'r map, yn amlwg bod Braemar yng ngogledd yr Alban, wel, yng ngogledd y Deyrnas Unedig, a fe allwn weld hefyd o'r allwedd bod e'n ucheldir. Felly byddwn ni yn pwyntio allan, dengys o'r map, efallai bod Braemar yn yr ucheldir. Ac gyda'r ucheldir, rydyn ni'n gwybod fel mae uchder yn cynyddu pob 100 metr, mae yn gostwng 1 gradd Celsius. So bydd hwnna falle'n cael ni 1 neu 2 o farciau ar hyn o bryd. Un peth arall gallwch chi sôn am yw pa mor gogleddol mae Braemar, ac yn amlwg ni'n gwybod o dylanwad lledred, hynny yw pellter o'r cyhydedd, mae'n fwy pegynol, mae lledredau uwch ac felly bydd y tymheredd yn is na bydd allwn weld yn ne y Deyrnas Unedig. Eto, ni wedi defnyddio y map fyna, ni wedi dweud wrth yr arhol ni wedi gweld hyn o'r map a ni wedi cymhwyso gwybodaeth o'r hyn rydyn ni'n gwybod am ffactorau sydd yn dylanwadu ar tymheredd. Felly, effaith arall sydd yn gallu effeithio ar tymheredd yw cyrrentau cefnforol. A fe allan weld o'r map fan hyn ar y chwith. Un cerrynt cefnforol sy'n effeithio ar ein tywydd ni ar y Deyrnas Unedig. So, beth yw rhain? Wel, mae'r cyrrentau ar hyd y môr yn gallu trosglwyddo gres o ledredau cynnes i rai oer. A fel allwn weld fan hyn, dyma'r drifft gogledd yr Iwerydd. Rydyn ni'n cael gres cynnes iawn o Gwlff Mexico yn fan hyn, sy'n cael ei trosglwyddo wedyn gan y jet leaf at ni yn y Deyrnas Unedig. Wel, beth mae hwn yn dod â? Wel, mae'n dod â gres a lleithder i'r air uwch a mae'n cynnes a gwlyb. Mae'r môr yn gwneud swydd arbennig fan hyn o cadw gres yn y gaeaf. Ac mae hynny'n golygu bod yn oeri yn fwy araf yn y gaeaf hefyd. Felly mae'r Deyrnas Unedig gyda ffordd o gadw gres yn ystod y gaeaf llawer gwell na gwledydd arall o fewn cyfandir Ewrop. Hefyd elfen pwysig yw'n prif wyntoedd ni, fel rydyn chi fwy na thebyg yn cofio o falle astudio drifft y glannau, rydyn ni'n derbyn prif wyntoedd o'r de orllewin yn y Deyrnas Unedig. Felly, tymereddau'r arfordir y gorllewin yn uwch yn y gaeaf a cadw gres yn ystod yr haf.
sy'n golygu bod y tymereddau yn uwch na rai mannau cyfandir Ewrop yn ystod y gaeaf. Hefyd, rydyn ni angen deall beth yw dylanwad tywydd, um, glawiad a wrth edrych ar y ffactor o uchder fan hyn. Felly, gyda'r uchder, ni'n gwybod yn barod, gyda'r uchder mae tymheredd yn disgyn, mae'n oeri, ond gyda hyn ni angen edrych ar y glawiad hefyd. A un proses sydd yn digwydd gyda glawiad yw glaw tirwedd. Nawr, beth sydd yn digwydd fan hyn, mae'r diagram yma wedi cael ei labelu. Felly, yn gyntaf, gallwn ni'n gweld bod air cynnes llaeth o'r môr yn cael ei cludo gan y prif wyntoedd o'r de orllewin. Mae'r air wedyn yn cael ei gorfodi i godi dros y mynyddoedd, a fel mae'r air yn codi wedyn, mae'n oeri a cyddwyso. Ni'n gwybod hynny achos mae'n tymheredd yn gostwng oherwydd mae'n oeri. Pan mae'n oeri a cyddwyso, mae'n ffurfio cymylau, a pan mae ganddyn ni cymylau, wedyn mae ganddyn ni glawiad trwm yn digwydd ar y mynyddoedd. Ar yr ochr dwyreiniol wedyn, mae ganddyn ni air yn suddo, mae'r air yn fynd yn fwy cynnes ac yn sychu, mae anweddiad, evaporation yn digwydd, a byddwn ni'n gweld y modau sychach ac ardal cysgodlaw byddwn ni'n galw hyn. A gallwn ni gweld fan hyn y gwahanol fath, enghraifft, dros y trawslyn, sef arfordir gorllewin y Deyrnas Unedig, felly fel gorllewin Cymru, base enghraifft, falle ardal Sir Benfro, i gymaru gyda falle ardaloedd fel y Midlands, neu hyd yn oed arfordir dwyrain y Deyrnas Unedig. Wel, pam? Wel, oherwydd ein jet leave ni a'n prif wyntoedd ni. OK te, mae yna cwestiwn arholiad fan hyn. Eto, mae hwn yn perthnasol i'r TGAU Daearyddiaeth cyfres 2025-2026 a hefyd Cwricwlwm i Gymru 2026 ymlaen. Felly, anodwch y trawstoriad i isod i esbonio pam mae cyfanswm y glawiad yn newid hyd llinell y trawslyn A i B yn y Deyrnas Unedig. Felly, yn syml, maen nhw moyn i chi gyfeirio'n fan hyn at glaw tirwedd. A pwysig i chi ystyried hefyd, bod yn dweud yn nodwch, so mae angen i chi nodi, mae nhw angen i chi esbonio pam. Dyna'r gorchymyn, a sut mae y glawiad yn newid. Wel, yn fan hyn, byddwch chi'n sôn am beth, wel, air cynnes a llaeth yn gyntaf, sydd yn codi, sydd yn oeri, cyddwyso, ffurfio cymylau a glawiad. Fan hyn, mae'r air yn suddo, cynhesu, a bydd gyda ni ymodau sych a cysgodlaw. A yn fyna, chi wedi esbonio yn gwmws sut mae y glaw tirwedd yn ffurfio. Efallai bod yn syniad i chi roi proses glaw tirwedd hefyd. OK, cwestiwn gwahanol wedyn yn fan hyn. Mae hwn wedi cael ei cymryd o papur Educas, sef cybac Saesneg, ond mae da cwestiynau gwahanol yn fyna, so falle bod yn syniad pan chi'n paratoi eich adolygu ar gyfer daearyddiaeth, i mynd i weld gwefan nhw. Yn amlwg mae'r cwestiynau yn Saesneg, ond maen nhw'n eitha hawdd i gyfieithu. Cwestiwn fan hyn sy'n heb dod lan yn cybac eto, sef mae hinsawdd yn amrywio yn rannau y Deyrnas Unedig. Esboniwch pam. Nawr, efallai bod chi'n gweld hyn a gweld bod yn anodd tu hwnt. Mae'n gofyn i chi esbonio pam a sôn fan hyn yn bennaf am ein hinsawdd ni. Nawr, mae llawer o ffactorau sy'n effeithio ar hinsawdd ni a'n tywydd ni yn y Deyrnas Unedig. Felly, dwi wedi mynd trwy rai yn barod gyda chi heddiw, ac efallai bod chi eisiau rhoi cais ar y cwestiwn yma, ar ôl i fi roi ambell i pwynt lawr. Mae rhaid i chi sylweddoli, mae hwn yn cwestiwn 6 marc, a fydd hyn hefyd yn berthnasol i'r 2 cyfres o TGAU Daearyddiaeth ar gyfer un presennol yn hyn o bryd a'r un 2026 Cwricwlwm i Gymru. Gyda cwestiynau hir 6 marc, mae angen, yn enwedig esboniwch pam, mae angen defnyddio cysylltiadau i ddatblygu pwyntiau. Dyle hyn ddim fod ar ffurf pwyntiau bwled. Felly, rai o'r cysyniadau a phethau ni wedi trafod yn barod yw lledredau a pellter o'r cyhydedd, a sut mae hwnna'n effeithio ar tymheredd. Agwedd wedyn, yn amlwg ni wedi sôn am y ffaith bod agwedd deheuol gyda ni, mae'r tymereddau yn mynd i fod yn uwch. Efallai byddwch chi'n gallu sôn am uchder fan hyn, a bod tymereddau'n lleihau pob 100 metr tua 1 grad Celsius.
Gallwch chi hefyd sôn am dylanwad uchder wrth sôn am glawiad, bod glaw tirwedd yn digwydd, a falle gallwch chi ymelaethu ar hynny ac esbonio pam falle yn fras. Fyddwch chi'n gallu sôn am prifwyntoedd o'r currentau cefnforol a sut mae un rhan o'r Deyrnas Unedig, yr gorllewin, yn fwy falle cynnes a i gymharu gyda'r dwy rain fwy sych. Pellter o'r môr wedyn yn amlwg yn cael dylanwad fel ni wedi trafod. Pam? Wel, oherwydd eto y currentau cefnforol. A hefyd, un peth arall ni heb trafod yn y fideo, ond falle wrth i chi weld hwn ar ôl chi wedi bod yn adolygu, mae hefyd ganddyn ni effaith hinsoddau trefol a micro hinsoddau ni'n galw rhain, ble mae ardaloedd trefol yn gallu cael tymereddau uwch. Pam? Oherwydd arwynebeddau di ac ati o strydoedd, adeiladau ac isadeiledd. Nesaf, byddai'n trafod yr airgyrff e-mas sydd ganddyn ni yn y Deyrnas Unedig ac mae hyn yn effeithio ar ein tywydd ni hefyd. Wel, mae ganddyn ni yr airgyrff gwahanol yma ni'n gallu gweld ar y map ar y chwith. Yn gyntaf, byddai'n trafod yr airgyrff tryfanol arfordirol. A ni wedi trafod hyn yn barod. Mae hwn yn fwy tebygol yn y Deyrnas Unedig oherwydd mae ganddyn ni prifwyntoedd yn bennaf yn dod o'r de o'r llewn. A gyda yr airgyrff yma, byddwn ni'n debygol o weld gwyntoedd llaeth. Wel, pam ydyn nhw'n llaeth? Wel, oherwydd maen nhw'n dod o cyfeiriad gyda'r currentau o'r drifft gogledd Iwerydd o ardaloedd fel y Gwlff Mexico, ble mae tymereddau'n uwch a mae yr cefnfor yn fwy poeth. Felly byddwn ni'n gweld gwyntoedd llaeth tyner yn y gaeaf a byddwn ni yn debygol o weld glawiad yn dod oherwydd hynny. Mae ganddyn ni wedyn tryfanol gyfandirol, a fel falle bod chi'n gweld ar ragolygon tywydd yn ystod yr haf, bod ni ambell waith yn cael llwch yn dod o ardal y Sahara. Wel, pam? Wel, oherwydd yr airgyrff yma yn dod o'r de. Tryfanol gyfandirol yw hyn, a mae'n dod â gwyntoedd sych a phoeth i ni. Mae ganddyn ni yr airgyrff yma, pegynol gyfandirol, sydd gyda gwyntoedd oer yn dod o ardal fel Rwsia ac ati. Ukraine, y cyfeiriad hynny, a gyda rhain byddwn ni'n gweld gwyntoedd oer a niwl mwy na thebyg. Ac yn olaf wedyn mae ganddyn ni pegynol arfordirol. Gwyntoedd oer eto byddwn ni'n cael yn fan hyn. Mae'n bwysig bod chi'n deall y gwahaniaeth rhwng pob un a sut maen nhw yn dylanwadu ar ein tywydd ni. Felly mae yna cwestiwn fan hyn, eto 6 marc. Esboniwch pam, gair gorchymyn fan hyn, mae airgyrff gwahanol yn dod o amrywiadau, fi'n mynd i symud gwyneb fi, yn y tywydd yn y Deyrnas Unedig. Defnyddiwch wybodaeth o'r adnodd ar hyn rydych chi'n gwybod i gefnogi eich ateb. Rhaid i chi ychwanegu at y map isod i gefnogi eich ateb. Felly, yr hyn ni wedi trafod yn barod bydd angen i sôn am fan hyn i gael y 6 marc. Byddwch chi'n gallu sôn am airgorff a'r airgyrff pegynol, morol, a pha fath o tywydd mae hi'n mynd i dod â, airgyrff trofannol morol, a gallwch chi sôn am y prifwyntoedd, eto dylanwad y currentau cefnforol fan hyn. Yr ddau airgorff arall sydd ganddyn ni, a gallwn weld rhain ar y sleid blaenorol. Mae da ni pegynol gyfandirol a mae ganddyn ni trofannol gyfandirol hefyd. Ac esbonio pa fath o dywydd byddwn ni'n cael wedyn gyda rhain. Nesaf, wy'n mynd i edrych ar 2 patrwm o dywydd byddwn ni'n cael yn y Deyrnas Unedig, sef gwasgedd isel, diwasgedd, a gwasgedd uchel, antiseiclon. Felly, beth yw un o'r rhain? Falle map chi heb weld o blaen, ac mae'r map yma yn syml enw siart synoptig, neu map synoptig. A mae'n dangos eisobariau yn fan hyn, ac yn bennaf yn sôn am gwynt i'w rhain. So, be byddwn ni'n gweld yn diwasgedd, gwasgedd isel? Wel, yn syml, mae'r air yn codi mewn cyfnod o diwasgedd,
A byddwn ni'n gweld awyr cymylog, glaw trwm, ond hefyd gallu fod yn glaw ysgafn hefyd. A byddwn ni'n gweld isobariau a'r siart synoptig yn agos iawn at ei gilydd. Mae hwn o dan 980 millibar neu 990 millibar. A byddwn ni'n gweld amodau ansefydlog, a mae'r digwasgedd yn dod o'r gorllewin gyda'n prif wyntoedd ni. Yn ystod diwasgedd, byddwn ni hefyd yn gweld ffrynt oer, sector cynnes a ffrynt cynnes. Ac efallai gallwn nhw gofyn i chi cwestiwn ar hyn. Wel, yn syml, beth yw hyn? Wel, y prif wyntoedd yn dod a air, air i'r Deyrnas Unedig yn amlwg o ardaloedd o'r gwlff. Ac mae'r ffrynt oer yn fan hyn, ble mae'r air yn dechrau codi. Yn y sector cynnes wedyn sydd gyda ni, falle bydd da ni glaw hefyd yn y sector cynnes. Beth sydd yn digwydd, mae'r dau mas air methu cymysgu yn fan hyn. So mae'r mas air pegynol arfordirol o'r pegynau a trofannol arfordirol. Maen nhw methu cymysgu a mae ganddyn ni dau ffrynt gwahanol. Rhwng y dau ffrynt yma, ble mae'r yn amlwg yr air yn ceisio codi, mae ganddyn ni amodau ansefydlog fan hyn. Eto, air yn codi, air cynnes yma, llaeth yn codi, ffurfio cymylau, a bydd gyda ni glawiad. Yn y ffrynt cynnes wedyn, mae da ni glawiad cyson a parhaus, ond fel gyda phellter wedyn, byddwn ni'n gweld amodau mwy braf a heilog. Felly yn y gorllewin byddwn ni'n gweld efallai yr cyfnodau gweitha o dywydd. Yn wahanol, mae ganddyn ni antiseiclon, sydd gwasgedd uchel. Nawr, yn fan hyn, yn wahanol iawn i diwasgedd, mae'r air yn suddo mewn antiseiclon. Does dim llawer o gymylau gyda ni. Mae'r amodau yn sych ac yn heilog. Mae'n oer yn debygol yn y nos gyda niwl. Pam? Wel, oherwydd does dim cymylau, felly mae'r gwres yn gallu deianc yn hawdd heb y gymylau. Yn y haf, mae ganddyn ni tymereddau uchel, ac yn y gaeaf mae'r tymeredd yn isel ac mae rew yn ffurfio. Mae tymereddau yn disgyn yn y nos hefyd, eto oherwydd y ffaith nad oes unrhyw cymylau. Isobariau wedyn, os welwn ni siart synoptig eto, bydden nhw tueddol o fod yn amlwg yn fwy pell oddi wrth ei gilydd, a bydden nhw'n tueddol fod yn uwch na 1020 millibar. Ac fe fydd gwyntoedd fan hyn yn ysgafn os o gwbl. Nawr, mae ganddyn ni cwestiwn fan hyn, esboniwch y gwahaniaeth rhwng system gwasgedd uchel a system gwasgedd isel yn y Deyrnas Unedig. Felly, be byddwn ni'n gwneud fan hyn? Yn amlwg, esboniwch sydd yr gorchymyn yn fan hyn a y gwahaniaeth. Felly, byddwn ni'n sôn am falle dau elfen gwahanol o systemau yma. Nawr, dyma rai fi wedi nodi ar y sgrin, falle. Gwasgedd air yn y diwasgedd yn isel, islaw 990 millibar, a gwasgedd air antiseiclon yn uwch na 1020 millibar. Diwasgedd, mae'r air yn codi, antiseiclon, mae'r air yn suddo neu'n disgyn. Yn y diwasgedd, mae ganddyn ni gwynt cryf, antiseiclon, mae'r gwynt yn gwan, ysgafn neu braidd dim gwynt o gwbl. Yn olaf, wedyn gallwch chi sôn am diwasgedd pa fath o dywydd byddwn ni'n gael tebygol o weld. Wel, gallwch chi'n weld tywydd mwyn, cymylog, gwlyb o bosib, a cyfnodau o law trwm. Tra bod yr antiseiclon gyda tywydd oer, sych yn y gaeaf, awyr yn glir, a mae hwnna'n golygu bod rew yn gallu cael ei ffurfio achos mae tymereddau yn mynd i gostwng nad oes unrhyw gymylau. Yn y haf, byddwn ni'n gallu gweld hafau clir a phoeth, yn mwy na thebyg gweld tonau gres oherwydd hyn. Felly, yn syml, dyna fy nghyflwyniad heddiw ar adolygu tywydd, ac yn bennaf byddwn ni wedi edrych ar y gwasgedd uchel a gwasgedd isel, a ni wedi edrych ar ffactorau sy'n effeithio ar glawiad a thymheredd yn y Deyrnas Unedig. Ac mae'r fideo yn berthnasol ar gyfer y daearyddiaeth, cwrs presennol a Cwricwlwm i Gymru 2026 ymlaen.
Gobeithio bod chi wedi mwynhau y sesiwn heddiw a bod chi wedi gweld hyn o ryw fydd. Bydd yr adnoddau i gyd yma ar gwefan cwricwlwm ar e-ysgol. Diolch yn fawr iawn, hwyl.